Perdona. Sí, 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 por favor. ¿Cuál es según dijo? ¿Los rojos?